Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku rekomenda ba governu atu hasa'e presu tabaku iha merkadu no kios no presu mínimu $5. Liuhusi konferénsia imprensa, Diretór Ezekutivu ANCT, Sanso Fernandes, ba jornalista sira, tersa-feira, loron 29 fulan Abríl tinan 2025, iha salaun FONGTIL. Razaun presiza hasa'e presu tabaku iha merkadu, liuliu kios sira, atu redús joven sira fuma tabaku, no redús moras kontajiozu. Tanba dala barak moras sira hanesan hipertensaun, moras fuan no moras rins, ne'e kauza husi fuma tabaku. Fiar katak se lei ne'e implementa ho di'ak bele redús be uza tabaku iha ita-nia rain, liuliu foin-sa'e sira no mós bele redús moras não kontajiozu sira ohin ne'e. Ami hanoin mós, iha okaziaun ida-ne'e, lei ne'e mós hatete kona-ba presu, estandardizasaun presu. Ezemplu, artigu 18 ne'e hatete katak tabaku hotu ne'ebé fa'an iha Timor tenke estandardizasaun presu. Vendedór sira labele fa'an tuir sira-nia hakarak. Entaun, ne'e kompeténsia Ministériu Komérsiu, Finansas no Saúde. Sira na'in-tolu, ministériu tolu ne'e presiza tuur hamutuk, halo despaxu integradu ida atu deside presu ne'e. No ANCT, ami rekomenda atu presu mínimu ne'e $5 kada masu. No mós tenke reforsa atu labele fa'an rahun. Labele fa'an rahun, tanba lei mós proibe ida-ne'e. No tuir dadus foun iha tinan 2025 nian, hatudu taxa fuma tabaku sa'e ba pursentu 74.7. No kauza husi taxa sa'e, tanba sirkulasaun tabaku ilísitu ne'ebé barak iha rai-laran. Tanba ne'e, nia husu ba governu atu halo sosializasaun kona-ba dekretu-lei númeru 14/2016 ba vendedór sira, esplika ba sira no importadór sira atu kumpre didi'ak lei ne'ebé iha ona. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.